jih geupeurintahkan lé agama seujak umu 7 thon geuyue seumayang. Pakon meumeucéh umu 7 thon, padahai jih gohlom balek, nyak teubiasa. Berarti artinya didik aneuk sejak dini. Malah ho ka adoe-adoe ulôn tuan nyang gohlom meukawen, ho ka peumuda-peumuda ulôn tuan nyang mantong SMA, seujak jinoe droeneuh ka jeuet didik aneuk. Hai Teungku, kiban cara lôn didik meulôn kawen gohlom, bak droeneuh akan lahé meureutôh droe keuturonan lam keuieng, lam teuôt droeneuh le that bijéh nyang akan jeuet keu manusia. Meunyoe jinoe droeneuh gadôh ngon bakong, lahé aneuk, akai seutôt. Droeneuh uroe nyoe beu-o neuh seumayang, lahé aneuk, beu-o seumayang. Droeneuh uroe nyoe pancuri, lahé aneuk, meutabiat. Droeneuh uroe nyoe galak deungon cewek, bergaul bebas, teulahé aneuk, iturot. Droeneuh uroe nyoe beu-o hadir bak majelis taklim, na beuet hantom neujak, singoh na peue neukab-kab igoe aneuk neujak beuet han ijak. Pakon? Gen itreun kheun awaknyan. Bék sampai kasih sayang tanyoe keupada aneuk hana kualitas. Sabab kasih sayang na dua macam. Na kasih sayang berkualitas, na kasih sayang hana kualitas. Toh nyang hana kualitas lagée kasih sayang binatang kepada anak-anaknya. Binatang kasih sayang kepada anak. Buktinya, manok watée teungoh pajoh-pajoh umpeuen, hana ithée ro meugilha aki aneuk, kriek imeusu aneuk, krak ibeuet aki. Kasih sayang ayam kepada anaknya. Nyan ayam jeuet ih. Tapi kasih sayang berkualitas bukan deungon peue nyang ilakée tabi. Mak apik jok, pakon sayang. Pakai droeneuh mi, neujok apik. Terutama nyang meuteumé beuet-beuet. Nyan leubeh carông jih ieu apik daripada droeneuh. Peulom bak YouTube, tacok, agim, tedeuh, game. Ka TikTok. YouTube nyan hana filter. Tang nyang luwa laôt, luwa, nyang deuh luwa dalam. Ma meunyoe roh nyang di aneuk geutanyoe meuteumé beuet, peue cap. Kasih sayang berkualitas bukan deungon peue nyang ilakée tabi. Hai ka beuh ma ideh sidroe hék kuma keuwon. Ka keucok aneuk puwoe gampông, pakon sayang. Maimoe sabe di Teungku. Bah bimoe jih ideh, bah neumoe droeneuh i rumoh, singoh neukhém ngon tuha. Uroe nyoe teungoh neukhém, uroe nyoe droeneuh seunang, singoh teuh tuha payah moe. Tirayeuk ka idroe, pakon S2. Kamoe. Aneuk phon ka ipeugah S2, aneuk keudua ya inong ka ibahue lé gob. Ka iseumanoe meulasah, pakon ka imeusyokoloh. Moe lom. Baroe jih takhém-khém, taéh sajan, teuh tuha meupayah tamoe-moe, atawa deh miet tuha bék lé moe. Moe ju óh muda. Jih pih bah bimoe di hidayah, singoh akan senyum bersama. Di akhirat juga kita akan senyum. Ti maté gaya Bapak Camat beunua jih beuet Quran bak kubu, jih talkin, jih dong imum seumayang, jih meudoa. Doa aneuk hana meuhijab karena trok até. Karena setiap doa yang até itu makbul. Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, mak lôn. Neupeujoh siksa di ureueng syik lôn. Neupeuluah kubu ayah lôn. Tapi taharap doa bak ureueng Samadiyah mak gohlom teuntèe, walaupun taharapkan tapi hana pasti, sabab nyang jak Samadiyah gohlom teuntèe serius. Ka taundang geujak. Peulom teuwot. Na tajép, tajok ie, tabi kupi. Na ceukah lom. Intinya ada pi doa gob diharapkan kita punya andalan. Aneuk agam saleh, ya inong salehah. Maka ti maté bèk neukeubah pabrik keu aset. Ti maté bèk neupike aset rayeuk lampôh sawét. Bèk neupike aset paleng raya moto Innova. Bèk tapike aset nyang paleng rayeuk nyan rumoh takeubah keu jih. Aset yang paling besar ketika kita mati adalah anak yang saleh salehah. Geuba Pak Camat bunoe, uroe nyoe masalah sabu-sabu narkoba han lôn lé peugah ngon dakwah. Tapeugah hai deungoe. Ideungoe hai patéh. Tayue jak beuet han mungken ijak. Iban cit sejak muda mereka jangan sampai iteumé lingkungan rusak. Tamat SD, tamat SMP atau tamat SMA, langsung laju lam pesantren, kurong inan padum blaih thon. Ketika dia keluar, iman sudah mantap, iman sudah besar, kemudian amalan sudah luar biasa. Nyan akan terhindari biasa. Mana lagoe sidroe dua dak pi kai dayah meutre, meukai dayah pih na nyang meutre, polong hana dayah. Nyan cara tapeuseulamat aneuk uroe nyoe daripada lingkungan nyang hana sehat. Nyang keujeuet sejak uroe nyoe payah mulai tadidik mi, karena donya uroe nyoe ka parah. Macam-macam dum ka tadeungoe persoalan. Bunoe na ureuëng nyang ka tapeugah iteujeuet caci ulama, na lom pat Jakarta ka iteujeuet peusaban Nabi Muhammad ngon Soekarno. Pajan nyan? Jameun nyoe. Na lom ureuëng nyang teujeuet peukhek Nabi Muhammad, pajan? Jameun nyoe. Maka hidup di zaman ini kalau tidak siap luar dan dalam pengetahuan yang meumada, akan rusak aneuk-aneuk geutanyoe. 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna tajaga. Hai bang, hai bang, hai bang, beuna tajaga. Bèk bacut rayeuk taparoh u blang, hai bang, keu aneuk agam. Yue gulam raga bèk tajok cangkôi seureuta parang, hai bang. Sayang, didikan hana sayang, hai bang, hai bang, didikan hana. Lom. Wahé abi ummi lôn sayang, aneuk tatunjang ileumèe beuna, intan sikula seureuta meudagang, muphom aturan huköm agama, dak maté tanyoe tawoe bak Tuhan. Nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa, dak maté tanyoe tawoe bak Tuhan. Nyan keuh aneuk nyan nyang baca doa. 7 thon aneuk. Bagaimana dijawab priet dengan lagu?